Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habibullah. Sininna tamu-tamu lebbiku enrengnge silessureng-selleku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng. Natopada engka sirapi'i sipulu-pulu maddepu-depungeng ri lalenna anreng malebbie na mabbarakkae. De akkattata sangadinna topada engka manekki melo lolongengngi asalamakengnge ri duae wanua. Iyanaritu salamaki ri wanua lino, makkotopa salama toki ri wanua akhera, insyaallah. Makkotoparo paimeng massalawaki enrengnge topa mappassalama rikiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, mamagi-magi nasaba engkata makkacio ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nelolongeng denre asalamakengnge ri duae wanua. Ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipakalebbi, tania nasaba tanrena paddissengenna, tania nasaba eganna waramparanna, tapi ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipakalebbi nasaba kessinna akhlakna, kessinna ampe kedona. Naiyatonaro melo imana pole ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mamagi-magi pada engka mana hadir, pada engka imana sipa-sipa'na, akhlakna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sininna tama-tama lebbiku maneng rangnge silessureng sellekku engkae hadir. Di antara sipa'na ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yang engkae parellu imana iyanaritu sipa'na, sipa mappakatuna ale, rendah hati. Engka balinna iyaro sipa mappakatuna alewe, sipa rendah hatie, iyanaritu yasengnge sipa matempo, sipa sombong. Iyana sipa'e, sipa'na ibelisi'e, mega ana appona ada memmanai. Sitonga-tonganna sipa'na ibelisi'e, iya de'na cedde ana appona pangulutta Nabi Adam memmanai. Parellu ipahang sininna tama-tama lebbiku makkeda iyatu sitonga-tonganna ibelisi'e, ri wettu de'napa naipancaji pangulutta Nabi Adam alaihissalam, biasa matopa matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Biasa mato makessi batena matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Bahkan ri lalenna riwaya'e de'gaga sijakka tana de' nengka nonri ibelisi'e suju massompa ri Puang Allah Ta'ala. Maga mani namadoraka iyaro ibelisi'e, mapparentami Puang Allah Ta'ala lao ri malaika'e termasuk iblis yang ada di dalamnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama." E malaika, pada sujuko mennang ri Adam alaihissalam. Fasajadu. Suju maneng ibelisi'e, Pak. Illa iblisa, kecuali ibelisi'e de' namelo suju ko pangulutta Adam alaihissalam. Makkutanai Puang Allah Ta'ala, makkedai ibelisi, "Magatosi ko de' mumelo suju naiya parenta?" Aga naseng ibelisi'e, "E Puang, massebbu na tau Puang suju lao ridi matturu ri parentata. Tappa engka naseng makhluk mupancaji yasengnge rupa tau, tappa masuroka suju Puang, na de'pa namanessa makkeda aga prestasinna iyaro rupa tauwe. De'pa namanessa kada aga pura mpigau, tappa musuroka naseng suju Puang okko rupa tauwe, ana khairum minhu. Makessinga naseng Puang na iyaro ibelisi'e. Makessinga Puang nairo asenna Adam. Ana khairum minhu. Di sinilah awal kesombongan iblis, ya, tama-tama malebbiku, yang merasa diri lebih tinggi, merasa diri lebih bagus dibandingkan dengan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro denre mampi makkedaka, iyaro sitongenna sipa Matempoi sipa'na iblisi'e, iya de nacedde ana appona Adam mammana. Makanya sia tama-tama lebbi kumanang rangnge sessalakku engkae hadir, niga melo imana, iyanaritu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya engkae mappunnai sipa maraja mappakatuna ale, sipa malempu dan sebagainya. Nah, dan ini sitonga-tonganna sia tama-tama lebbiku ale malebbina Nabitta nacacca ladde denre ero sipa'na iblisi. Nacacca ladde ale malebbina Nabitta. Iyanaro nakkeda ale malebbina Nabitta, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr." Pemmaliwi tauwe tama suruga narekko ilalenna atinna engka cedde perasaan kesombongan dalam dirinya, mo pada loppona kama-kamae. Naseng malebbina Nabitta. Makkutani sahabat e, "Surona Allah Ta'ala, tega yaseng matempo, iyagaro makessing-kessing pakeangnge, iyagaro makanja-kanja jakkana wiluwa e, iyagaro ko makessing-kessingi penampilangnge?" Nakkeda ale malebbina Nabitta, "La, innallaha jamil yuhibbul jamal." Tania naseng iyaro, Puang Allah Ta'ala itu indah, suka juga dengan keindahan. Iya. Jadi de tu namarigaga, Pak, makessing-kessing penampilangnge, de namarigaga makessing-kessing pakeangnge. Ibu, oh Ibu, de namarigaga namo ulang-ulang meta selle baju saragatta. Wedding tu yang penting leppa yolo ulang riolo. Iya. De namarigaga makessing-kessing penampilangnge, makanja, Pak. Iya. Makkutana sahabat e, makkeda, "Surona Allah Ta'ala, tega pale yasengnge matempo?" Nakkeda ale malebbina Nabitta, "Al-kibaru batarul haqqi." Yasengnge matempo naseng ale malebbina Nabitta batarul haqqi. Orang yang menolak kebenaran. Natolak ko engka deceng ipodangi, Pak. Segala rupa carana tolai. Iya ko ipodangi, "We, de je nawedding tu tau matoni je, assumpajang-sumpajanni je." Massumpajang, massumpajang, kawiro naseng, iyana massumpajang, massumpajang, mate matoi. Segala rupa carana tolai, Pak. We, de je nawedding te sisala-sala mabbali bola e. De je nawedding te sisala-sala massilessureng e. Niga ko je ko mappangaja anak munri mono tu. Segala rupa, we, de je nawedding te minung-inung mappiwaju-waju, de je nawedding tau. Jami-jamang iya de napurio Puang Allah Ta'ala. Ai wita topi naseng wita. Segala rupa pappebalinna untuk menolak kebenaran, iyako engka aga-aga ripodangi, ipangajarangi, iparingngerangi, segala rupa pappebalinna. Itulah yang dikatakan oleh Nabi, orang yang sombong, matempo, menolak kebenaran. Wa ghamtun nas, suka merendahkan orang lain. Pakariawa padanna rupa tau. Iya tona sipa saya tama-tama lebbiku naseng anre gurutta tau panrita pangulunna lasatie. Iya, pangulunna lasatie. Makanya saya tama-tama lebbiku, iya parellu ipakessingi. Nasaba issa kada pangulunna lasatie, indo'na lasatie parellu ipakanjaki. Iya. Ibu, biasa ki mita teppa ceccereng? Tega taunna? Degagai. Magai biasa tau natuli macai, Pak? Magai biasa tau natuli macai, Bu? Yapa tu ko macaiki nasaba de nassempajang ambo anakta lalanna memmo. Idi panitia masigi ko macaiki, ko marukkai anak lalanna memmo. Iya idi ko makkuttu-kuttu anakta tu macai lalanna memmo. Engka je tau, Bu, liwa tongeng pacceceranna. Tu micawa na je matu macai mopi. Iya. Magai biasa tau namacai, Pak? Magai na biasa? Nasaba nasengngi alena mariase na iya tau tuli nacairie. Iya. Denre ampai makkeda anre gurutta panrita pangulunna iya tu lasatie kesombongan. Matempo. Nasengngi alena mariase na iya tau nacairie gangkanna paccecerengngi. Engkana je cedde macai, engkana je cedde macai nasaba magai. Nasengngi alena mariase na iyaro tau nacairie. Padahal belum tentu. Iya. Termasuk sitonganna itu sifat siri atie, Bu. Itu awalnya kesombongan, tau de namekala. Itu awalnya kesombongan, selalu merasa diri paling tinggi, paling benar. Iya, ina tu biasa nengka ibu-ibu mapparotes, Pak. Iya, naseng nengka je. Pada-pada mokko je naseng pegawai. Pada-pada mo je naseng gajimmu. Pada-pada mo je jama-jamammu. Magi je nengka iyaro anggotamu nulle mellie oto iko de. Siri ati ni, Pak. Iya. Nakkeda lakkainna, "Iya tongekka je pegawai pada-pada jamakku, pada-pada gajikku, tapi iyaro naseng anggota engka naseng bolana matanre. Iyanaro bolana matanre ro, engka goro-goro'na tuli engka dongi tama bebek kelona kuro. Iyanaro bebek kelona dongi nabalu, maka sodi allainna nallaingi oto. Yapo naseng iko tuli ikomi bebeng elomu de gallinna." Jadi, makanya sininna tama-tama malebbiku. Jadi, itu awal dari penyakit ini iri hati karena kesombongan. Tau de' namelo ikala selalu mau merasa paling di atas. Makanya parellu ininiri sininna tama-tama malebbiku. Parellu ininiri sipa'na iblisi. Dan sininna tama-tama malebbiku parellu ipahang, semua orang berpotensi untuk memiliki sifat ini, semua orang. Iya, iya manenna tauwe kamana potensinna untuk memiliki sifat ini. Iya, nasaba magai. Makkeda memang anre gurutta panrita dalam secara umum engka eppa aga-aga yang menjadi penyebab berpotensi orang menjadi sombong. Yang pertama, naseng anre gurutta panrita ziyadatul mal, bertambahnya harta. Iyana menre-enre cedde dalle'na itu potensi untuk sombong. Betul apa tidak, Bu? Nah, ko menre-enre cedde dalle'na tau itu ya sedekahna. Iya, iyana engka tau menre-enre cedde dalle'na, mamusu-usu pendapatangnge pole ko Puang Allah Ta'ala, itu bisa menjadikan orang menjadi sombong. Iya. Jadi, apa pesannya di sini? Berapapun rezeki berupa harta yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, jangan sampai menjadikan kita sombong, pakariawi, pakatune pada-padatta rupa tau. Iya. Nasaba mati, sesungguhnya kita itu fakir. Kasiasimi. Magi makkeda kasiasiki, de' gaga tau massu pole ri babuana indo'na mengenakan pakaian salaipung idi maneng ke hadir ke. De' gaga. Pada-padaki de' gaga massu pole ri babuana indo'na mengenakan pakaian salai. Engka makkokko pakaian ipake, makessing penampilatta, makessing kendaraanta, pappedalle pole ko maneng Puang Allah Ta'ala itu. Gampang bagi Allah ya ko malai. Iya, jadi sesungguhnya saya tama-tama lebih itu ero naseng anre gurutta apa ziyadatul mal, bertambahnya harta. Jadi jangan sampai karena harta menjadikan kita menjadi jiwa-jiwa pribadi yang sombong. Iya, nasaba magai, ya tona tu je nappasang siddi paseng makkeda, iya je ko tu mita ladde tau mega duina, aja mo je tu cabbo ladde. Wi, pangka tonga je tau cabbo ladde tonga je ko mita tau mega duina. Iya, samanna mi soppo. Isseng aga mana. Iya tu dui engkae napekadallekangngi Puang Allah Ta'ala, nawerengngi dalle Puang Allah Ta'ala, tasekamai makkeda. Iya, belo-belona lino. Itu bunga-bunga dunia yang hanya untuk dipertanggungjawabkan. Melo ipangolo matu itu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, namusia. Makanya saya tama-tama lebih. Berapapun Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iya nawaramparang sia tama-tama lebbiku salah sidi. Dua pakkutanana tu. Yang pertama pole tegai upuleng. Yang kedua mupolo tegai. Itu pakkutanana waramparang. Kapan kita harus menjawab ini? Makkokkone. Iya, makkokko parellu ibali sia tama-tama lebbiku. Makkokkoe pada isseng maneng je balinna, pada isseng maneng pappebalinna, na idi je jamai. Pole tega ulolongeng akko ujamai. Iya. Isseng, na idi jamai. Akko ujama nengka waramparakku, engkai waramparakku pura ulolongeng, aga igorengngi. Iya. Makanya sia tama-tama lebbiku ya parellu. Iya. Aga igor idi. Pigau iya keke. Idi pajadi pakassi sia tama-tama lebbiku supaya yissengngi baja sangadie ko tulis ri pammasena Puang Allah Ta'ala na ipangolo ya denre iyaro. Pakkutanana Puang Allah Ta'ala pole tegai. Mupoleng anrangnge toga, mupolo tegai. Jadi sia tama-tama lebbiku, jangan sampai karena harta nawerengngi Puang Allah Ta'ala itu membuat hati kita menjadi sombong, perilaku kita merendahkan orang lain. Kemudian yang kedua, sia tama-tama lebbiku, apa lagi yang bisa menjadikan orang menjadi sombong? Ziyadatul ilmi. Bertambahnya ilmu. Tambah paddissengetta. Niga nakanna idi maneng ke hadir, patuntu paddissengengnge. Jangan sampai nasaba engkana paddissengeng taruntu, engkana paddissengeng tisseng, tita mariawa maneng mani iyaro tau bodoe na idi. Jangan sampai engkana paddissengeng cedde tisseng tapassala manengngi agaga najamae tauwe iya de nasimaturu sibawa pahatta. Makanya sia tama-tama lebbiku, jangan sampai menjadikan kita menjadi sombong karena ilmu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Iya, nasaba mage gampang juga bagi Allah ya ko memang ya tu paddissengeng engkae taruntu magampang. Naweremi bawang atakkalupa Puang Allah Ta'ala de, lanya paddissengengnge. Napamaulu'mi bawang Puang Allah Ta'ala, namo lalengnge lisu lao bola yallupai to. Ko napamauluki Puang Allah Ta'ala, lanya mana gaga pura isseng. Makanya saya tama-tama lebih ke, jangan menjadikan diri kita menjadi sombong karena ilmu. Yang ketiga saya tama-tama lebihku, maka dari gurutta ziyadatul mansih. Bertambahnya, aga senna, bertambahnya jabatan, kedudukan bisa juga menjadikan orang menjadi sombong. Iya, itu, bertambahnya kedudukan. Berapapun kedudukan jabatan kita yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, onrongetta, mau maga tanrena, jangan sampai menjadikan kita sombong. Iya, pangka tau, Pak. Liwe, samanna je tu sissa ladda ko nappai melo. Sisenna jaji, dena je nalisu-lisu. Iya, dena napacelle-cellengi. Iya, dena nissengngi. Iya, jadi pappada-pada saya teman-teman di saat kita menjabat, saat kita ada kedudukan, ri wettu engkana jabatatta, kedudukatta. Jadi jangan sampai itu juga menjadikan. Kemudian yang keempat, naseng ri gurutta panrita yang jarang orang, aga senna, ketahui, jarang nasa-nasana tauwe, orang yang bisa menjadi sombong adalah ziyadatut ta'ah. Bertambahnya ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa juga menjadikan kita sombong. Jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita menjadi sombong. Jadi, sia tama-tama lebihku, niga maneng nai, pada idi maneng nangke hadir, termasuk diri saya pribadi. Jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan diri kita merasa paling bagus dibandingkan dengan orang lain. Iya. Biasa tu, Bu, sia tama-tama lebihku. Hati-hatiki, apalagi di ko puraki matu massumpajang Isya na tu massu pole ri masigi e, nengka tau tudang-tudang ko ladda-laddana, tappa metta ilaleng atitta nakkeda lebbi makanja ka nairo tau tudang. Iya napattongeng atitta makkeda tongeng. Tamani sipa'na ibelisi e. Tamani pabbici. Bisa saja ibadah kita lebih banyak dibandingkan dengan orang lain. Bisa saja puasa kita, sholat kita lebih bagus dibandingkan dengan orang lain. Tetapi untuk menentukan yang mana mulia dan tidak mulia, tega malebbi, tega dena malebbi, itu bukan hak kita. Tetapi hakna Puang Allah Ta'ala, itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hanya berusaha dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan sampai kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan diri kita sombong, sehingga pakariawa iyaro, tau mariawa mo pakkasiwianna ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Bisa saja di saat tengah malam Allah membangunkan kita atau melalui bisikan iblis kita terbangun. Motoki massumpajang tengnga benni, natitai bawammi ibelisi e. Titai bawang ibelisi, purapi matu massumpajang, nappa nabiciki makkeda, "We, iko naje wita digacau kassi ko Rappeng. Iko mi aje bawang moto massumpajang tengnga benni." Matta aku ilaleng atitta makkeda, "Tongeng apa aje ero, iya na digacau kassi nga ko Rappeng." Itu salah satu. Jadi jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, arapperetta ri Puang Allah Ta'ala, makkotoparo sia tama-tama lebbiku atturuta ri perintahna Puang Allah Ta'ala, semakin kita menjauhkan, semakin kita, aga senna, dekat juga dengan kesombongan. Jadi, makanya sia tama-tama lebbiku maneng rangnge sesellakko engka hadir, aga naparellu ipigau, sarekkuammengngi weddingngi lappa-lappa cedde pole iye sipae, nasaba mau tidak mau, suka atau tidak suka, ero denre pedangi kada semua orang punya potensi untuk itu. Iya, yang pertama sia tama-tama lebbiku, sikira-kira tetaplah kita pakessingi paringerratta ri Puang Allah Ta'ala. Iya, tetaplah berpegang teguh, istiqomah ri lalenna Puang Allah Ta'ala, senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ingerangi ri Puang Allah Ta'ala. Iya, pakessingi paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro sia tama-tama lebbiku, iyaro yasengnge paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, de na iyami bawang narekko tu massumpajang. Iya, namori saliweng sempajang, Pak. Iya, mori saliweng sempajang. Parellu to tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Parellu toi pakessingi paringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Iya, iyanatu sia tama-tama lebbiku, iyako engkami makessing ibadata, paringerratta ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole denre iro sipa mappakkoro, termasuk sipa-sipa iya makalelleng iya laing. Iya. Makessing paringerratta ri Puang Allah Ta'ala, makessing bateta makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, salat kita ipakessingi, sempajatta ipakessingi. Insya Allah hikmah engkana makessing sempajangnge sia tama-tama lebbiku, makessing pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, makessing ti pangkauketta, makessing ti akhlakta. Iye, makanya ko engka mopa tau massumpajang, biasa tu irita, biasa irita. Makessi batena massumpajang, tapi napigau mopi yasengnge maceko-ceko. Iye, biasa engka to makkoro. Makessini batena pigau sempajang lima wattue, tetapi napoji mopi bicara jae padanna rupa tau. Poji mopi maggosip e. Iye, gaga paggosip, Bu, pe? Itu gaga. Alhamdulillah, ko detto gaga mengaku. Iye, jadi usahakan sia tama-tama lebbiku he, pakassingi sempajang lima, paringeratta ri Puang Allah Ta'ala. Iye, pakkasiwiatta, salat lima waktu kita. Nah, iyanatu engka nappasengeng anre gurutta pattasawufu e, biasa engkalinga makkeda jenne telluka sempajang teppettu. Iya, iya, ko iyamo napigau hikmana te sia tama-tama lebbiku ri tengngana kampong, insyaallah. Iya, mabelaki pole, amak kampotta. Iya, nakkeda aga ero jenne telluka sempajang teppettu. Ko makessingngi sempajangnge, iyaro yasengnge jenne telluka, menurut anre gurutta panrita sia tama-tama lebbiku, engka bettuangenna mallahereng, engka bettuangenna mabbateng. Tegaro bettuangenna mallaherengnge, iro wettunna ipammiraja ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De namariga cedde pa usinggung ammirajakeng nasaba wettunna. Iye, jadi iro wettunna ipammiraja ale malebbi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, uleng rajjaie. Nangkalingi seppa-seppa sandala'na pangulutta Bilal. Nah, niga pesiasa Bilal, Bu? Pabbanna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Purana nangkalinga makkoro, purana pammiraja, nangkalinga seppa-seppa sandala'na pangulutta Bilal ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Lisu ale malebbina Nabitta pole pammiraja, nakutana ko Bilal, "Eh Bilal, amalang aga toro mujama-jama, aga toro mupigau-pigau? Magi nengka wangkalinga seppa-seppa sandala'mu ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala? Aga mujama-jama? Aga mupigau-pigau? Nengka yero seppa-seppa sandala'mu wangkalinga ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala." Nakada Bilal, "Surona Allah Ta'ala, itu je gaga seddi naseng khusus. Itu gaga naseng marejjing, tapi engka naseng dua upannennungengngi surona Allah Ta'ala. Yang pertama naseng, iyako puraka majjenne, na aga senna, narusak jenne ko losika majjenne. Iya narusak si jenne ko losika majjenne, de napada idi sia tama-tama lebbiku, iya pembiasa tu majjenne ko tu massempajang. Iya Bilal sia tama-tama lebbiku, iya ko purai majjenne, narusak jenne, nalosi majjenne, tau de nasalai jenne. Jadi, iya tu amalang ise suruga sia tama-tama lebbiku, iya ko de nangkaki nasalai jenne. Jadi makessing jenne. Tuli engka jenneta. Jadi ero naseng Bilal. Iya ko rusak si jenne, ko losika majjenne. Yang kedua naseng, iyami wassumpajang, ko ka anrokku bang massumpajang, masukna ko masigi e. Ya, itu amalanna, jadi amalang ise suruga. Iya sia tama-tama lebbiku. Jadi iyaro bettuang mallahiranna sia tama-tama lebbiku, naseng pangulutta Bilal, makkada jenne telluka inaritu, iya ko rusak si jenneta tu losi majjenne. Iya narusak si jenneta tu losi majjenne. Tetapi sia tama-tama lebbiku naseng anre gurutta pattasawufu engka to bettuangenna mabbateng. Iyaro yasengnge jenne telluka. Makanya denre makkadaka, iya ko iya naipigau sia tama-tama lebbiku makessing kampo tama. Iya, mapadani denre ero rampe de gaga na tau sombong dan sebagainya. Iya. Tega bettuangenna, iya ko iya nabissai limae ko tu majjenne sia tama-tama lebbiku, iya nabissai limae. Sitongeng-tongenna ko bissai limae mappaseng iya tu jenne, makkada lima aja jempoji male ko tania hakmu. Iyana tu majjenne na bissai limae. Kompo iyaro ko ilaleng atitta makkada, "Wi, iya limakku iya aja mpoji male ko tania hakta." De gaga tau malampe lima, Pak. Ko kassi sampajanna, kassi jenne. Iya ko iye pake. Lima aja je mujeppu bawang ko tania gagatta. Aja je mualai ko de na yalakko. Pak, maderri toji engka tau bui manessa-nessa tania anunna napoji malai. Manessa-nessa de na yalawi nalangi alena. Iya, ipappasengngi limae, aja mualai ko tania gaga. Iya. Purai ro tu makkalimommo sini tama-tama lebbiku, iya ko tu makkalimommo sitongenna mappasengngi tu jenne makkada, "Timu. Aja mupattama je ko tania agaga hallala." Iko makessing jenne. Mappaseng itu. Aja mupattama lalenna iya timutta ko tania agaga hallala he. Iya nangka me pattama lalenna timutta, yakkutanangi je. Pole tega. Hallala moga de gana hallala. Termasuk di ibu-ibu e. Engka lakkainna mopa, engka anak-anakna, ko engka napoleangngi je lakkaitta aja je tala bawangngi, takut tana kada pole tega. Iya, yakkutana-tanangi makkada pole tega. Iya, pa maderri to tu engka ibu-ibu ipampe di, we, naparikanto bawang mi de. Iya, je nakkutana-tanangi. Iya. Nah, iyanaro sidia tama-tama malebbiku maneng enrengnge sellekku kan. Iya, ku anu de nahallala ipanrengngi indo anak, ipanrengngi anak-anak, aja tarapangngi mita deceng. Aja tarapangngi lao tuju. Iya. Wedding jaji madeceng ko tomi lino, tapi ko seri monrina Puang Allah Ta'ala masussa. Iya, nasaba magi sia tama-tama malebbiku, juku iya engkae wekkae nassabari anu de nahallala, fannaru aulabi. Api ranaka pa pabbissana. Iya. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aulabi. Tungke-tungke juku iya wekkae Puang nassabari anu de nahallala. Iya. Makanya sia tama-tama malebbiku maneng enrengnge sellekku engka hadir ya denre. Iya. Makasih, makasih jenne ta. Pappaseng timu aja patang. Tu majuru mata sisinna tama-tama malebbiku mappaseng siaro sitongenna. Jenne ta makkada iya mataja je muka kita-kita. Iya, na iyatona je makkokko, Pak, egana to je gaga miri ta makkokkoe. Iya, makaladde ni gaga, apalagi engka siaseng makkoe. Iya, iya nakkadina naseng ite makkada sigarung di malaika e sibawa ibalisi okkoe. Iya, wedding ipake manuntu paccarama, wedding to ipake boto. Iya to napake anakta boto e. Iya, wedding ipake manuntu pangaji, wedding to ipake kalasiangi tau e. Iya, makanya sia tama-tama malebbiku e. Iya, ko katannia idi pada pakessingi, pakkegunai dengan semestinya. Iya, pa makkokko makaladde ni gaga merita sia tama-tama malebbiku. Mataja je mu segala rupa melo mita. Ai segala rupa. Makanya sia tama-tama malebbiku. Dan sebagainya, ibissai maneng iyaro. Iya nalai jenne mappasang maneng sia tama-tama malebbiku. Bissai ulue, ulu aja je sembarang mupikkiriki. Pak, iya tu biasa e, Pak, mappamula itu pikiran, pikiratta mi tu biasa napattongengi atitta, napegau'i watakkale. Iya. Bermula dari pikiran, napattongeng atitta, makkotoparo iya watakkaleta maccopi jo aga napikkiriki. Jadi aja na sembarang ipikkiriki, aja na aga majai pikkiriki. Iya. Termasuk sininna tama-tama malebbiku ipakanjaki. Ibissai aje, bissai doccilitta aja sembarang me yangkalinga. Iya, iya di ibu-ibu e. Iya ko rewerengi natuda-tuda dua tellu tau ko tembok-tembok e. Ko meloki taha-tahangi doccilitta untuk mangkalinga aga-aga de makessing, aja na talao sipulung okkoro. Pa monri pi ko tania aga makalele tangkalinga. Iya, iya ko aga makessing mo, makanja mo. Iya, termasuk ajeta, iya ko bissai mappaseng situnganna jenne ta makkada eje aja je mu sembarang mujokkai. Aja mu sembarang muloi. Iya, iya makessing makkokko sia tama-tama malebbiku e, pappaseng ajeta ko makessing jenne ta ko engka pengajian okko. Masigita makko taccica siulangi, taha-tahangi ajeta, tappa tu luppa massu. Iya, makasi ko tu monro cinampa bicara cari agamata. Kasi cinampa marengkalinga-linga ri tujunna agamata. Nasaba magi tu ko tu sipulu-pulu makko sia tama-tama malebbiku. Iya mancajiwi pallollo dosa lao ri idi. Iya. Majelis maghfirah. Anrotta mappallollo dosa. Makanya sia tama-tama malebbiku engka sarana nawerengi panitia ta makko e, aja usahakangi untuk hadir ri lalenna majelis ilmu yang seperti ini. Siaga ganna dosata, siaga ganna atassalatta. Iya, kaya sia tama-tama malebbiku maneng enrengnge sellekku engka hadir. Ipakkeguna madeceng. Iya. Nappai nang iyaro jenne sia tama-tama malebbi, iko makessingi, amang metto kampong tako ero ipakessingi. Makkada tu i, manre guru tasawuf, kata sempajang teppettu, tega sempajang teppettu, sia tama-tama malebbiku. Ya ko tu pura massumpajang magaribi neng, massumpajang issa matu, dalam sujud terakhir asa ri guru tu topane te taniakan memang ni makkada matu ko subuh melo sika massumpajang subuh. Matu, massumpajang subuhki, matu ko loro melo sika massumpajang, tapi aja natalappakangi lilla, pa de nasempajang tu. Iya, ilalanna natitta. Itu artinya kita menuju dari salat menuju salat. Iyako subui tania sining tama-tama malebbiku, namo loki mappasa, namo loki mabbalu, kita menuju ke salat. Iya, tettaki mattuju lokko sempajangnge. Tette makessing niatta, makessing. Makanya sia tama-tama iro yaseng sempajang teppettu. Nah, makanya sia tama-tama malebbiku maneng enrengnge sellekku engka hadir, iyaro parellu ipakessingi paringaratta ri Puang Allah Ta'ala. Kita senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab magai Iyaro denre sining tama-tama lebbiku. Semua kenikmatan itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng saliwenna pappenyameng pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Degaga pappenyameng saliwenna pappenyameng. Jadi, dena gaga laleng na dena ipakessingi pakkasiwiatta, apalagi denre sempajatta. Iya, salat lima waktu kita, dena gaga laleng dena ipakanjaki. Bahkan ini saya tama-tama lebbiku ya pasa-pasangi. Iya, termasuk kepada diri saya pribadi, keluarga-keluarga saya. Ya pasa-pasangi. Makkeda iyako dena irulle pigau'i sempajang lima waktu tau ko Masjid Nurul Muttaqin, aja tona yolo. Iya, aja na yolo. Pa engka toje biasa kekuranganna pabbere jamaah. Itu kekuranganna biasa pabbere jamaah, tapi de tona ko kampotta. Biasa engka pabbere jamaah, Bu, engka tau baru-baru tama masigi e. Tappa iyaro je yakkutanang makkeda, "We, menga moga ero yanu manappa nattama?" Aja na ero takkutanang. Menga mi atu tau natama masigi e. Idi pakkutanai menga mokki ga. Artinya apa? Jangan mengucilkan orang yako engka tau kasi baru-baru tama masigi e. Biasa tu mega toje tu pangelle-ngelle. Wih, biasa nappa cica tala masigi yelle si desi na mello. Iya, desi na melo lo. Maki ke pangelle-ngelle. Wih, nalupai kapang manre pabburana yanu mana? Kenapa natama masigi? Wih. Ah, gaji. Bettuanganna ada sining tama-tama lebbiku, yako depa narulle massumpajang berjamaah ko masigi ta, ya pasang-pasang kepada keluarga kita semua, termasuk diri saya pribadi, oko tauna bolata, siba keluargata. Iya, kona bolata, pasti massumpajang muki. Atau mi je tu kekuranganna, Pak, ko ki boleh massumpajang siba keluarga, ina dua mi sura pendek, tapala. Mak dareke makna makkada tuli jamana. Iya, ko meloki ama, Pak, lao bani masigi macukku i mata. Iya, amangi ko koki boleh ma. Bettuanganna ada ko desi na irulle mabbere jamaah yo ko boleh sipa dua sibawa. Jadi ditatona. Iya, yang penting jama moi. Iya. Jadi ditatona. Ya ko de tulle ko ma, jadi ditta ko nita ki tau, aya kacubuki. Pangka tu tu biasa tau masiri ko ita ko massumpajang, engka. Tau jagoi naseng alena. Tau jagoi tappa mainga, tappa mai massumpajang, maka siri ko ita massumpajang, pa iro na pangelle-ngelle e makega. Iya, akkacubbuni yolo, itu langkah awal. Iya, akkacubbuni yolo. Iya, bettuanganna ada, Pak, gaga malemma ladde ni, oh, podangi gaga malemma ladde. Bettuanganna masarro malebbi kokkokie masigita Nurul Muttaqin pigau, tapi ko depa nairulle aja na yolo. Ya, paling malemma e. Makanya saya tama-tama, yang penting ipigau mi ero yaseng. Nasaba magi ero denre podangi, "As-salatu miftahu kulli khair." Iyaro yasengnge sempajang, Pak, paggoncinna sininna decengnge. "As-salatu miftahul jannah." Iyaro yasengnge sempajang paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Inro nakkeda ri gurutta tau panrita, "Ya mo makessing sempajang, aga tasenna passidekkata, mbessaki naseng tauwe, mega passidekkata, malabuki naseng tau. Mega amala talengngi, tapi de namakessingngi sempajang lima wettue, irita-rita bawammi ero appalanna amala decetta, de nairulle mala, saba de'gaga goncinna yakkatenni. Saba magi, "As-salatu miftahul jannah." Yasengnge sempajang paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Iya, paggoncinna suruga pammasena Puang Allah Taala. Makanya saya tama-tama lebbiku aja talappa pole. Senantiasa pakessingi paringngerangnge ri Puang Allah Taala, makessing pakkasiwiangnge ri Puang Allah Taala. Makkedaka denre, de nayammi bawang ri laleng sempajang. Parellu pakessingi paringngerangnge ri Puang Allah Taala. Mui saliweng sempajang, Pak. Ya, inaro ko mappau-pauki, mabbicara-caraki, itahang-tahang timue untuk de naipaddiri nyawana padatta rupa tau. De naipaddiri atitta padatta rupa tau. Inaro assele'na maneng sempajang, barakka'na maneng sempajang. Tu mappangkaukeng memanusiakan manusia, pakessingi hubungatta ri padatta rupa, assele'na maneng sempajang. Iya, makanya saya tama-tama lebbiku, ya ko makessingmi paringngerratta ri Puang Allah Taala. Kemudian selanjutnya saya tama-tama lebbiku, selain paringngerra ri Puang Allah Taala parellu ipakessingi, sarekkuammengngi denre iye, anu, dena boleh yasengngi denre sipa'na iblis. Yang kedua saya tama-tama lebbiku pakessingi ti paringngerratta lao ri amatengeng. Iya, pakessingi. Karena kita tidak selamanya seperti ini. Ada masa, setiap masa itu selalu berubah-ubah, sining tama-tama lebbi. Tuli berubah. Iya. Makanya makkedai malebbi Nabitta, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Pakegunai lima kesempatan ri munri, de napa napole lima kesempatan. Tega naseng ale malebbi Nabitta, "Syababaka qabla haramik." Pakkegunai wettu malolota ri monri denapa napole wettu macota. Iya. Pakkegunai wettu malolota. Jadi, adik-adikku, engka hadir ya, oke, malolo-lolo umuruna pakkeguna memang ina. Pakkegunai wettu malolota. Iyanatu kesempatan yang hanya datang satu kali. Iya, iya tau matotta engka hadir ya, oke, biasa maneng malolo, biasa maneng malolo. Iya. Cuma iyatu kekuranganna, namo millau dongngi ri Puang Allah Ta'ala, namo mangillau-ngillauki ri Puang Allah Ta'ala untuk lisu pema malolo, de nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Cicami iye ma wettu maloloe. Okoni wettu maloloe monro yasengnge akessingeng pikkiri, akessingeng watakkale. Akessingeng aga senna pikkirita, akessingeng watakkaleta, awatangeng watakkale ko wettu malolota. Iko mato pitai nappa melo dena nasiaga nulle. Makanya gunakan masa muda kita, jangan bermalas-malasan bekerja, jangan bermalas-malasan beribadah. Nasaba engka nakasidi wettu matu natu macoa. Engka wettu matu kutu mato. Na iyaro yasengnge atuangeng, penneki metta monro lino, penneki mato. Iya, iya nangka padangi, Bu, makkada, "We, Bu, penne maloloki wita naballemi itu." Nagombalmi iyatu. Iya, manessa. Pa penneki monro metta lino, penneki mato. Degaga to penne monro, metta penne malolo, dega. Iya, manessa naballemi. Iya. Iya. Memi pakario-rioki. Iya, jadi upadani matteru. Iya. Makanya sia tama-tama lebbi kumanang rangi sesellakko ke syababaka qabla haramik. Masa muda kita sebelum datang masa tua kita. Yang kedua, sia tama-tama wa ghinaka qabla faqrika. Masa kaya kita sebelum datang waktu miskin kita. Waktu mau susu na dalle tari mo dena pentu pemari. Pak maga dena tuli mau taru dalle ta, Pak, dena tuli menre taru dalle tangka nangka sidi waktu matu tu nonno. Siaga gana tau sogi ta ita, Pak, selama perjalanan manusia ini siaga gana tau sogi, dena ka tau sogi matteru. Menre taru dallena. Engka nangka sidi waktu matu nalari nonno. Iyanaro nakkeda anre gurutta tau panrita, iyaro yasengnge asogireng, iyaro yasengnge pappedalle pada laona sidie bulu, engka nangka sidi waktu mendaki. Menre dalleta, menre jabatata, menre pappedalle. Engka to nangka sampai puncaknya, engka nangka sidi waktu matu nalari nonno. Iya. Makanya sia tama-tama lebbiku, iya, iya, pakanjaki. Iya. Wa faraghaka qabla syughlika. Masa luang kita, waktu masagenata ri munri dena napole waktu macipita. Waktu anganna ada, narengi Puang Allah Ta'ala waktu masagena, ko weddingi jama, ko rewengi aja netajeng ele. Ya, ko na wedding salasai ko eli, aja netajeng ko rewengi. Saba magi dena tuli masagena waktu tangka nangka sidi waktu matu na macipi. Iya. Kemudian selanjutnya naseng ale malebbi Nabitta, wa hayataka qabla mautika. Itulah puncaknya waktu hidup kita sebelum datang waktu kematian kita. Sebab magi sia tama-tama lebbiku, kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk iya watakkaleta. Sitonga-tongana tanai di punna. Esso wenni leco, Pak. Esso wenni leco, esso wenni aga tanai di punna. Iyaro kada tanai di punna ero denre, kita akan kembali kepadanya. De gaga siddi rupa tau mulle tahang yasengnge atuangeng. Iya, pasti matauki. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perbanyak mengingat kematian supaya de tu takkaboro-boro ilalenna moloi kehidupan yang singkat ini. Iya. Pakessingi paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, pakessingi pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, sempajang lima wattutta, tapasa-pasangi lao ri yamanenna keluarga terdekat kita, sarekkuammengngi pakessingi sempajang lima wattutta. Kemudian senantiasa mengingat yang namanya kematian, pada engkaki maringerrang ri tujunna appettuanna anyameng-nyamengengnge ri lino, iyanaritu amatengengnge. Aja natuli nyamenna bawang lino timengngerrang. Ko nyamenna bawang lino tae timengngerrang, nallupai tae matewe. Nallupai tauwe mate, nallupai toni Puang Allah Ta'ala, nallupai toni massumpae ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sia tama-tama lebbiku sikira-kira pada laoni mai senantiasa mensyukuri segala nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada tapakkegunai waramparang engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk mareppai ri Puang Allah Ta'ala, aja tapakkegunai pappedallena Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah Ta'ala untuk pakariawi pada-padatta rupa tau. Jangan gunakan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk merendahkan orang lain. Aja tapakkegunai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala untuk pakariawai padatta rupa tau. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.